Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gue Dimas Share dan pastinya di channel gue. Dan di video kali ini gue akan membuatkan pure sound dari knalpot yang gue pakai. Karena berhubung banyak beberapa dari kalian yang nanya, bang pakai knalpot apa kok suaranya enak gitu kan. Gue jelasin langsung ya bro. Ke poinnya adalah gue pakai WRX Jeep New GP K2. Panjang silencer itu 30 cm. Gue pakai header custom dari Dominic. Semua nggak disponsorin ya bro. Ini purely karena pilihan gue sendiri. So enjoy pakai headset kalian. Semoga kualitasnya lebih baik. Dan gue juga nggak akan terlalu ngeblar juga karena ini udah siang, hari Minggu, orang pada San Mori, pada lari pagi, pada sepedahan. Kalau gue OTW pulang. Oke, so enjoy ya bro. Mumpung jalannya lagi padat, jadi gue terangin dulu ya bro sebelum gue lanjutin pure soundnya. Jadi jangan kemana-mana dulu. Kalau ditanya bang berebet gak untuk GSX, kalau gue rasa nggak berebet ya bro. Dia ngerasa berebet tuh di RPM 2000. So itu low RPM banget, jadi nggak berasa gitu kan berebetnya. Terus kalau ditanya ngeganggu nggak bang berebetnya, enggak. Jawaban gue enggak, sama sekali enggak. Jadi setahu gue kalau misalkan mau meminimalisir rasa berebet,
itu tuh lu jangan pakai silencer pendek sih bro. Kalau misalnya lu nggak mau ganti ECU gitu kan, atau lu akalin dengan pakai DB killer. Jadi itu ya bro. Jadi kalau pertanyaan lu buat gesek berbet atau enggak, berbet cuma nggak parah, dan itu hanya di RPM 2000. So itu kan low RPM banget kan bro. Jadi nggak ada masalah buat gua gitu kan. Jadi buat kalian yang mau ganti pakai WRX gitu, jawaban gue itu gitu. Jadi ya barangkali ada yang mau nyoba gitu kan. Oke, itu aja sih paling ya kan. Nah sekarang gue akan lanjut pure soundnya. Jadi tadi kan kayak masih padat jalanan gitu kan, mungkin nggak terlalu terdengar gitu kan. Ya barangkali gitu kan kurang jelas, guanya pelan-pelan banget ya kan. Ya udah, nih gue lanjutin lagi ya bro. Sorry ya, ini udah rame, gue gak enak mau gaspol gitu kan. So jadi mungkin kurang lebihnya pure soundnya itu aja, sederhana, singkat. Terus juga kalau kalian masih ada pertanyaan-pertanyaan, lo bisa drop di kolom komentar. Gue gak enak bro mau gaspol gitu karena udah rame ya kan. Jadi mungkin itu aja video pure sound sederhana gue. Jadi knalpot yang gue pakai itu ada WRX New GP K2, panjang silinsernya 30 cm. Untuk gesek berbet atau enggak, yang jelas hanya berbet di RPM 2000 aja. Sisanya aman, lancar, jaya, enjoy lah pokoknya gitu. Jadi buat kalian, tips dari gue, kalau misalkan kalian mau cari knalpot untuk gesek, cari silinser yang rada panjang bro, supaya untuk meminimalisir berbet itu tadi kalau misalkan kalian nggak mau ganti ECU nya gitu. Sama mungkin kasih DB killer, tapi kayaknya kurang gitu kan. Kalau knalpot racing pakai DB killer tuh kurang suaranya. Oke, mungkin itu aja, kurang lebih mohon maaf. Kalau kalian masih mau tanya-tanya bisa drop di kolom komentar. Gua Dimas Syaran cabut. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.